dalam surat permohonan itu biasanya seseorang yang mengajukan permohonan menguraikan tingkat peristiwa kejadian yang dialaminya. Nah, itu kami punya, dan saat ini kan polisi atau penyidik sudah menyampaikan bahwa perkaranya itu sendiri sudah SP3. Nah, terkait dengan perkara itu berarti ya apa yang disampaikan, apa yang dituangkan dalam surat permohonan itu sebetulnya sudah sangat tidak relevan dalam permohonan itu. Lantas, mungkinkah istri Sambo bisa terjerat pidana bila mana laporan pelecehan yang dialaminya ternyata hanya karangan belaka? Mesti dibedakan dulu, dia melaporkan suatu peristiwa yang tidak ada, dilaporkan bisa. Yang pasti membuat laporan palsu.